Good morning, viewers. Aji phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland laga Tourism aru Higher Education laga Minister Shri Temjen Imna Along pra tu hoile ja kali laga din te notun buses khan tu, mane bus khan tu hoile, etu khan tu brand notun khan tu hoile government colleges khan, kuntu te Kohima Science College, Jotsoma, Kohima College, Kohima, Dimapur Government College, Dimapur laga, Phek Government College, Phek laga, aru Mokokchung laga Fazl Ali College te hoile, etu tai pra juntu notun brand new bus khan tu hoile flag off kurise koina khobor pai ase. Ekta bishi bhal khobor tu hoile, ama laga North East laga ekta state, kuntu laga naam Mizoram ase. Mizoram tu hoile India laga sobse first fully literate state hoise koina janibole pai ase. Aru etu hoile Ministry of Education laga ULLAS, kuntu hoile Understanding Lifelong Learning for All in Society laga initiative laga bhitor te hoile etu aman pra jankari pai ase. Etia etu hoile, mane etu laga meaning tu ki ase koile, first fully literate state hua tu hoile, yate pura likha manu khan tu bishi thaka pra, mane illiteracy tu hoile nathaka pra, etu hoile tahan pra pura India te sobse first tahan pra hoile fully literate state laga juntu ekta naam ase, etu naam pai kena ase koina bi janibole pai ase. Yate Mizoram laga Chief Minister Lalduhoma pra bi hoile etu announcement tu Tuesday laga din te ekta formal ceremony kuntu Mizoram University Auditorium te hoi kena thakise. Etu homoi te tai pra etu khobor tu tai pra janaise. Aru viewers khan, etu hoile hoi Nagaland nohoile bi Assam nohoile bi Arunachal Pradesh laga etu tu hissa nohoi Mizoram tu, hoile bi Mizoram tu ama laga North East laga bhitor te ase. Aru aman sob bi jane ase, bahar laga mainland manu khan pra tu hoile kineka kuri kena North Easterns manu khan ke bishi bhag discriminate kuri thake. Aru etu homoi te North East laga kotha bi nohoi, hoile bi etu pura India te Mizoram hoile juntu ama laga North Eastern ekta states ase, etu state pra tu hoile eneka ekta dangor naam kamabole para tu etu tu aman sob pra bi khushi pai kena ase koina viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. Assam laga Nagaon district te hoile ekta mota kun laga naam Jayakanta Das koina thaka tu hoile tai pra tu tai nijor laga maiki kun laga naam Gita Rani Das ase, tai ke tu hoile murai dise koina koa ase. Aru khali Gita Rani Das kuntu tai laga maiki ase, tai ke ekla nohoi kena ekta TET laga teacher kun laga naam Bhaskar Nath ase, etu hoile Kampur pra tai ke etu bi murai dise koina janibole pai ase. Etu duita victims bi hoile bishi bia pra tai ke ekta iron laga rod pra mari mari kena murai dise koina bi jankari pai ase. Etu accused koa nishina kun laga naam Jayakanta Das ase, tai tu hoile police logote pra surrender kurise koina koa ase. Aru etu homoi te tai pra eneka bayan dia laga hisab te hoile Gita Rani Das aru ekta TET laga teacher kun laga naam koa nishina Bhaskar Nath thakise Kampur laga. Tate phine tu hoile etu duijon mota maiki laga juntu hoile ekta alag ekta affair hoi thakise koina bi etu hoile juntu wife thaka tu Gita Rani Das koina tai laga husband pra etu hoile claim kuri kena, etu karne etu Gita Rani Das aru etu opor te Bhaskar Nath tai jun ke tu hoile etu tai laga Gita laga husband Jayakanta Das pra murai dise, iron laga rod mari mari kena koina bi tai pra nijor bayan dise koina koa ase. Kintu etu mamla opor te Nagaon police khan pra investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Assam government pra tu hoile announcement ekta kuri kena etu khobor kurise ki juntu cha bagan te kam kuri thaka, specially hoile Adivasi manu khan karne ekta dangor relaxation di kena Assam laga Chief Minister pra etu jankari dise ki juntu Adivasi khan laga eneka cha bagan te kam kura tu ek din te hajira tu 220 rupees thaka tu itya tu etu ke 30 rupees aru barai di kena 250 rupees kuri dise koina etu jankari pai ase. Etu announcement tu hoile Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pra cabinet meeting ekta lui thaka homoi te tai pra khobor kurise. Etu cabinet meeting tu hoile ja kali laga din te hoi kena thakise koina bi viewers khan ke jankari di ase. Hoile bi etu mamla opor te eku doubt nohobole, nohoile bi eku kiba kibi clash nohobole, mane information laga hoile eku bi confusion nahobole dibole nimite apni khan koi dibo. Etu juntu 220 para 250 tak uthi ja toh hajira tu hoile, etu toh etu sal laga October 1, 2025 laga din para hi hoile etu asol 250 rupees pabo. Etu laga age te mane September, August, July, June ena thakile etu toh 220 rupees hi thakibo, hoile bi October 1 para hi 250 rupees thakibole ase koina bi tai para khobor kurise. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.